Их, мектеп жылдарды артта қалды. Енді мамандық таңдау керек. Ал маған ұнаған мамандық әлі жоқ. Таптым. Мен кітап оқыған жақсы көремін. Бұл менің артықшылығым. Үнемі ізденісте болғанды ұнатамын. Бұл арқылы жаңашылдыққа бет бұрамын. Сонымен қатар саяхаттағанды ұнатамын. Мен бұл қабілеттерімді шыңдау нәтижесінде жақсы журналист бола аламын. Журналистика халық пен биліктің арасын байланыстыратын алтын көпір.